Guys, kita wawancara pemain seniman drama di Banjar Tatag. Inilah dia Kak Regug. Lawak buduh, regug, regig. Tahun kuda kira-kira ngigel drama to, Kak? Wih. Hah? Oh, ngigel drama tahun kuda, guys, to? Suud PKI. Hah? Suud PKI. Suud PKI ada drama to? Bo. Kadang mara yaban. Iya, nu, I Sukah. Oh, I Sukah, Sukah Tegallalang, eh? Ah. Ya, to bareng maan ajak? Sing maan ajak. Yudana maan bareng ajak? Sing, sing ada. I Dolar? Bareng sing ada. Berarti drama lokal kan ini nih? Ané, anu apa drama ané gedean. Drama apa? Bel, Serot Nyoman Kerti. Oh, gas to Patih Agung nih nyén lah nih. Madé Jawa. Wah, perlu di Patih Agung to. Woi, jag makpak pemain nih. Mémén Suwana. Dadi apaan to nih mémén Beli Suwana? Orang dadi putri. Dadi putri. Mah. Tiga to. Naké mabalih nak jag lingut. Bener, iya ban to. Bogas to kan nomo kercis sing. Nomo kercis. Nyeritang dadi drama pidan. Oh, gitu. Gogo. Sing anu to, naké apa adané? Sing iya kesan teng kau to lo. Oh. To kan luung drama to, guys, to. Ah. Men Patih Anom nyén, guys, to. Oh. Nih, win seniman drama. I kaki apa dadi, guys, to, Man? Sekaa Gong, bro. Kaki apa nih, Man? Dadi Sekaa Gong. Wah, guys, jag kebut dramané. Nu mau kercis-kercis, guys, to. Nu mau kercis, nah, udah, udah lah. Oh, gitu. Kok gerogak, Man. Ijo kok gerogak? Man, itu aja dah. Man, kamu. Wah. Berarti rah durung wénten kan? Bro, suka. Wah, bané anu, balih nih, udah. Bang, pes 500 pada kuda, Man. Ini bos Sekaa Gong, ntar ngigel drama, ngamel drama to. Ah. Apa adané to? Bintang Bali Timur, nah gitu to. Dan ingat to. Nah, iya, wadah. Eh, Raja Manis nih, nyén, guys, to, kaki. Nyén. Raja Manis. Woi, kuting. Nyén. Beli kuting. Oh, dia dadi Raja Manis. Mah. Mah. Putrané. Putrané apa méméné Suwana? Putrané méméné Suwana. Ya. Rasa manis nih, nyén. Rasa manis nih, guys, to. Paraka manis nih. Dadi bodrek. Rekam gini. Apa ke YouTube? Wawancara seniman drama lokal. Oh, bapak rentuk di dagang tuak. Tambah. Dagang tuak. Mau dagang kan to? Hah. Mau dagang kan to? Ai, dagang tuak nih, nyén nih. Nyén dagang. Dagang nasi. Dagang tuak. Misi kita di cerita to. Apa cerita? Artinya di cerita drama dagang-dagangan. Nah. Dagang tuak, dagang nasi. Berarti kan cok pidan anu drama cok nyajang niktik-niktik gitu. Karena kayak gini nu dadi judul lo. Yang kan modelnya. Gendingan anu nih merah putih nih to. Lah. Merah putih kan nih. Gending itu. Merah, ya kan? Sapi. Merah putih bendera. Udah bagus ini nang ada itu anu to sapin. Anu uli jo. Ini kerang dini. Pangot. Agus Pangot Tegallalang lo. Ih, Cat Maja. Coba. Karena pangot-pangot no dah. Di pemain drama nih. Terus teman jak Gus Pangot to. Ah. Terus mana di, jak ngiring Gus Pangot di Tegallalang? No. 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 Tuh. Kita semeton sekilas cerita drama gong di Banjar Tatag Taro. Kira-kira tahun kuda to, Kak? Ya apa-apa? Suud PKI. PKI. Oh, suud PKI. Suud PKI ini saya nak lakon. Apa? Lakon. Suud PKI apa adané? Lakon. Lakon to apa? Ah, nak bahasa bendengok, modal cara jani, pelo nak bahasa Indonesia. Oh. Ah, bintang né, Mayan Dinas. Oh, lakon adané. Ah, lakon. Oh. Yap to apa ada? 100 rupiah apa nu talén, apa nu, apa bén adan to? Meli. Bo rupiah. Bo rupiah to. Berarti yang PKI bo talén. PKI né. Bo suud talén. Bo suud talén to. Bo rupiah. Ya, semeton, nika cerita drama. Apa pidan, kan lah adan grup-grup drama dini apa adan? Cak apa kadang sampai. Ada, no ada grup drama. Berarti yén pemain nanti jak duang asa to, guys, to. Jak kuda kira-kira? Kurang terus. Enggak. Terus, nah, nah, nah. Oke, oke. Semua nika wawancara, judul sing nawang. Adan grup sing nawang. Wajar belingsir.